Chigawo cha kumamawa pa Limpopo FM mulindine comrade ntanywa programu ija ya Nkhanga Zona ndi yambe ndi funso limene Ambuye Yesu Kristu anafunsa kunena kuti alipo mmodzi mwa ife amene sana chimwepo atenge mwala amponye munthuyi. Ndiye ndikufuna ndifunse, alipo mwa inu nduna za MCP, alipo mwa inu ku MCP, alipo mwa inu mtsogoleri ku MCP amene sana chimwepo atenge mwala angende munthuyi? Ndi yambe ndi choncho pa Limpopo FM mulindine comrade Tanywa. Ndikolo lopusa lokha, ndikolo limene lili benzeru, limene lingathe kutenga mwana wake ndikukampereka m'manja mwa mikango. Kuyankhula kwake ndi pange choncho. Limpopo FM chigawo cha kumamawa, Amalawi tonse tamva nkhani yokhuzana ndi Shepherd Bushiri, kunena kuti Shepherd Bushiri dzulo anali m'manja mwa polisi, kunena kuti akufuna pali chiyerekezo chonena kuti awatenge atumize kuja ku dziko lija la ku South Africa kuti akayankhe milandu. Funso ndilonena kuti kodi anamtenga Bushiri kuchoka ku South Africa kubwera ku Malawi ndi ndani? Lelo MCP achita kuoneseratu kunena kuti khalidwe lawo ndiloyipa, khalidwe lawo silingasinthe. Anthu onse amene akhala akuchitira zabwino chipani cha MCP kumapeto kwake anthu aja momoti alandire zikomo akumalandira chipongwe. Ndi zimene Amalawi tikuziona kwa Bushiri. Tieni titenge zonena kuti anthu amanoti Bushiri ndi wa sataniki, cha ICG ndi cha sataniki. Tateni tizitenge zimene zozo tizisiye uko, koma titenge zabwino zimene Bushiri wakhala akuapangira Amalawi ngati iye nzika ya Malawi. Pochoka ku South Africa kuja anaperekatu chifukwa chonena kuti kumene kuja sinali sefu. Bwanji ndiimbidwe milandu ndili kwathu? Kodi ino amakhoti simungamwimbe milandu Bushiri ali kwanu konko? Ngati kuli kumsekera simungamsekere ndende za kwanu konko ku Malawi, ndende za kwathu konkuno ku Malawi ndizitero chifukwa ineso ndine wa ku Malawi. Amalawi chigawo cha kumama kuno ndisana yankhule zambiri, pali anthu ena amenenso ali okhuzidwa ndi nkhani za Bushiri. Munthu ina aliyenso ndi olakwa. Kodi sikunachitike ngozi kuchikangawa? Ndi chani chikuchitika? Kodi anthu kumbowe sana khapidwe? Ndi chani chimene chachitika ndi anthu akumbowe? Kumponera posachedwa pompano sikunachitike zinthu. Ndi chani chimene chachitika kumponera? Anthu tikwadziwa kuli Adevi Malamula, Asisito ali mkatimu, kuli kumene ku Adala Kadula, ndikuti kula who is who. Ndi chani chimene boma la MCP lapanga? Lero Bushiri wakulakwira ni chani? Kodi Bushiri kungopita pa exclusive ndikunena kuti zinthu mziko mbuno sizikuyenda bwino? Walakwa akuyankhula zinthu zimene iye akuziona ndi maso ake, chifukwa Bushiriyo akuthandizatu anthu. Ndikuti munthu ina aliyense amakhala ndi mavuto wake. Tisayangane mavuto wa Bushiri amene timamtchula nawo mayina ambirimbiri. Tatiyeniso tiyangane mbali ina imene Bushiri akuachitira Amalawi. Aliyense amene ali ochimwa azakayankha mulandu pamaso pa Mulungu yekha. Tisamuweruze Bushiri, akuti tisaweruze kuopa kuti tizaweruzidwa. Mawa Mulungu akutuza choncho, tisaweruze chifukwa nafenso tizaweruzidwa. Tikumbukire kunena kuti pamene tikumuweruza Bushiri tasala pang'ononso nafe kuweruzidwa. Nde ikasafika nthawi yathu yonena kuti tiweruzidwe zizakhala bwanji? Tachitatu zonyasa pamene tili atsogoleri. Ndinayankhula ndi munthu wina ku South Africa mzimayi kuti timve Amalawi nkhawa ndi kukhumudwa kwake ndikotani. Pali nkhani imene
ili nkamwa yonena kuti Bushiri boma la Malawi likufuna latumizenso ku South Africa kuti akayankhe milandu. Ndikukhulupirira ndikuyankhula ndinu amenenso muli ku South Africa. Ndimafuna ndidziwe kunena kuti mutaimva nkhani imene muli okhuzidwa bwanji komanso maganizo anu ndiotani paonena kuti aboma akufuna kuatumiza Bushiri ku South Africa. Ziko mkwambiri kwa mledi. Choamba ndithokoze ndithu. Ine ndizona ndili ku South Africa. Nditangomva mafola zokhuzana ndi Bushiri. Ngati ine nakubala ndisaname ndakhuzidwa. Komanso ndine okhuzidwa. So chenena kuti kubereka ndi kumodzi, kupweteka ndi kumodzi, kumene timakumana na kwa azimayi. Bushiri si m'bale wanga, sindikumudziwa, komanso sakundidziwa. Koma potengera umunthu wefe anthu. Ngati ife sitikutha kumvera chisoni zathu, ifeso tiyembekezere kunena kuti Mulunguso pamawa sakatimvera chisoni. Tiyeni titenge ndale tizike apo, komano tibwere poyera. Indiso tiyankhule chilungamo. Pachimene munthu yana atani kodi anapanga. Bushiri pamene anali ku South Africa kuno ngati kuli kulakwa. Amene uja ngati anthu akapeze naye sambi. Minaso anthu ambiri amene uja akapeza naye sambi. So chenena kuti ngati wangolesa ndrama zake kuti ine ndrama ndiibe sindikupasana. Uziwe kuti Bushiri milandu waiputa. Anthu basitu mango mulonda. Tikumanga so tikashi yake watani kodi wakaniza pasifukwa zimene anthu akuzidziwa. Komanso chimene tingadziwe ntenena kuti ku Malawiko andale zimene akupanga ndale zake ngati ukuchipani cha MCP sakupanga zinthu zabwino. Bushiri nthawi imene amamuchosa kuno kumpitisa ku Malawi panali mgwirizano umene amadziwa na chaini yakewo wathandiza nthawi yonse ndrama athana nawo mavuto awo aja. Lero lino muzifukwa zimene akuzidziwa chaini yake lero lino akuti Bushiri uja watani Bushiri uja amchosese ku Malawi mbwerese ku kodi Malawi muganiza kunena kuti Bushiri akachoka ku Malawi kumbweresa sudziko lino. Muyembekezere kunena kuti Bushiri simuzamuonaso ndi maso anu. Kungofika kuno amene uja wallahi Bushiri uja zakauti ndi maliro. Amalawi nkhani ya Bushiri ndi nkhani ya Forward Straight wakhala akuyenda ndi MCP wakhala akuathandiza MCP. Koma ndizomvesa chisoni lero anthu amene akhala akuathandiza aja amutembenukira. Tonse tikudziwa ndana amene sakudziwa kuti Bushiri azipita ku Malawi anathandizidwa ndi boma atadandaula zonoti umoyo wake sakuona bwino ali ndi mantha ndipo akuona kuti chiweruzo chake sichingaende bwino anaganiza zopita ku Malawi kuti akapeze thandizo. Lero kuja afuna kukapeza thandizo kuja ndi kumene akomponya miyala. Kodi ndi kholo lanji la nzeru limene lingamtenge mwana wake kukamuyika mzenje la mikango. Nkhani za ndale chifukwa chongonena kuti boma sili kuyenda bwino amutembenukira. Kodi munthu uziyankhula kuti zinthu zikuyenda bwino pamene zisakuyenda bwino? Bushiri wathandiza anthu ambiri. No matter what anthu anampasa mayina ochuluka wa sataniki wachani izo tundi zake. Aliyense siku la mlandu, siku limene tizagone, siku limene Mulungu azatiweruze, aliyense azayankha mlandu wake. Bwanji tisiye mlandu wa Bushiri timusire m'manja mwa Mulungu chifukwa Mulunguyo ndi amene akudziwa chona chenicheni cha Bushiri. Komanso Bushiri ndi Mulungu wake ndi amene akudziwa chona chenicheni. Nkhani za ndale lero zikuntengera Bushiri kuti abwererenso ku dziko la ku South Africa. Ndi nkhani yomvesa chisoni kunena kuti boma laganiza kumpereka Bushiri. For how long imene choyamba tiyang'ane, for how long imene Bushiri wakhala ali ku Malawi. Nthawi yonseyi amayembekezera chani? Achimwe chifukwa chonoti sakufuna kupanga chinthu china chake. Kodi anthu azipanga zinthu chifukwa chokakamizika. Nkhani imeneyi ife ngati Alimpopo FM titengapo gawo ndipo titanisaso ma demonstration. Titanisa ma demonstration ndipo tikupempha inuyo ampingo wa ECG mukambirane kumene koko ife Alimpopo FM komanso tigwirizana ndi mabungwe ena amene angathe kuti tipangise ma demonstration. Muimbe ni mulandu Bushiriyo ngati ali ndi mulandu ku Malawiko. Muimbe mulandu ku Malawiko.
ngati kuli anthu amene angachoke ku South Africa abwera azachitira umboni ngati iye ali wolakwa azamangidwa sakukana, koma zoti kholo likuntenga mwana kukamuyika m'manja mwa mikango. Akuluakulu tonse ndife ochimwa, tonse ndife olakwisa koma kusagwidwa, tonse ndife ochimwa. Kuti iyambe nkhani za kuchikangawa zija muona anthu amene azipezeka mkatimo penanso nkumati awanso analimo mu nkhani ya kuchikangawa. Lero ndizi tikuziona omwewo anali ku DPPO ndi amene amakhala pansi ndikumabwera ndi nkhani ya age limit. Tikamakhala ayinakefe timaona ngati tilibe zifukwa, koma nthawi imene zinthu zavumbuluka timakhala tu ndi zifukwa zambirimbiri. Choncho ifali Mphopo FM tikumana ndi ECG tikambirane nawo atiuze maganizo awo, ndipo tipempha aitanise mipingo yonse ya ECG kuchoka ku Botswana, kuchoka ku Namibia, kuchoka ku Mozambique, kuchoka ku Swaziland, kuchoka ku Zambia, konse kumene kuli mipingoyi abwere ku Malawi kukhale ma demonstration. Kayazi munyamula munthuyi kukhale ma demonstration. This is Comrade Ntanywa pa Mphopo FM.